Тӑватӑ ураллӑ туссем ӗҫре пулӑшакансем. Ҫапла палӑртаҫҫӗ Шупашкарти 4-мӗш юсанмалли колонинче вӑй хуракансем. Йытӑсем наркотик шыраса тупнине, тарма тӑнӑ ҫынна тытса чарнине Шупашкарти тӑлӑх тата ашшӗ-амӑш хӳттисӗр юлнӑ ачасен центрӗнче вӗренекенсем курчӗҫ. Сыхлавҫӑсем, ҫухалнӑ япалана шыракансем, наркотик тупакансем тата ытти те. Шупашкарти 4-мӗш юсав колонинче 20 яхӑн йытӑ пурӑнать. Вӗсенчен иккӗшӗн ӗҫӗ-хӗлӗпе Шупашкарти тӑлӑх тата ашшӗ-амӑш тимлӗхӗсӗр юлнӑ ачасен центрӗнче вӗренекенсем те паллашрӗҫ. Посадить собаку. Сидеть. Положить собаку. Лежать. Стив тата Джой тем тума та пултараҫҫӗ. Сергей Арбатов кинологӑн тусӗ нимӗҫ овчарки. Йытӑ ҫак хӑнӑхтарусене вӗренсе ҫитиччен 7-8 уйӑх иртнине палӑртать инструктор. 3 уйӑхран пуҫласа вӗсемпе ӗҫлеме пуҫлас пулать. Вара вӗсем пӗр ҫулталӑк валли хатӗр пулса ҫитеҫҫӗ ӗҫлеме валли. Хамӑрӑн йытӑпа ӗҫре кӑна тӗл пулма пулать. Выходной кунсенче вара ӗҫе килеп. Йытӑпа прогулкӑсем, занятисем, тренировкӑсем тӑватпӑр вара. Вӗсене пӗчӗкренпе хавхалантарса пырас пек. Хавхалантарса пымасӑр йытӑ ӗҫлемест. Вӗсене строгость та кирлӗ, и пряник та кирлӗ. Джой Сергей Арбатовӑн службӑри 4-мӗш йытти. Йӗрке хуралҫи пӗчӗкренех тӑватӑ ураллӑ туссене кӑмӑллать. Професси суйлама вӑхӑт ҫитсен те вӑл иккӗленсе тӑман. Пӗчӗккӗ чух папа йытӑ усраса тоже пулса полуовчарка, полудворняжка теҫҫӗ ӗнтӗ. Вот, эпир ӑна тоже соцра хытӑ юрататпӑрччӗ. Пирӗн вӑл хӑш-пӗр командӑсене итлетчӗ тоже вӗренткелесе. Кунта ӗҫе вырнаҫнӑ хыҫҫӑн тоже кинолог пулма ӗмӗт пулчӗ. Стив усал хутӑшсене тупассинче маҫтӑр. Шкул ачин сумкине маларах чикнӗ тӗркене вӑл туххӑмрах палӑртрӗ. Йытӑсемпе паллашма тата центрта пурӑнакансене кадет кам пулнине каласа пама килнӗ 47-мӗш шкул вӗренекенӗсем те ҫакна интересленсех пӑхрӗҫ. Кунта йытӑсемпе мӗнле ӗҫленине кӑтартрӗҫ. Вӗсем вӑрӑ-хурахсене, наркотиксене тупма пулӑшаҫҫӗ. Пакунлисемпе йытӑсен паттӑрлӑхӗпе паллашсан ачасенчен хӑшӗсем ӳссе ҫитсен йӗркелӗх хуралҫисем пулассине палӑртрӗҫ. Вӗсем ҫине пӑхса, вӗсен ӗҫӗсемпе паллашса пирӗн ачасем паттӑрлӑх, мухтавлӑх мӗне туйрӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Борис Андреев.